Mathambo omileyo kakhulu ayesele mhlophe umile kakhulu uyezekile uthatha ubekwa apho ke inkosi in the spirit uyezekile uboniswa this vision. It's about to get the church, it's about the nation of Israel. Le vision yakhe boniswa I condition of the nation and also the future condition ilizwe lizokuba kuyo in the future. So uyezekile ke uboniswa lonto inkosi pha ithatha ibeke kumoya then ke ufuna uba makaprofete phezu kwalamathambo makutshintshwe isimo salamathambo because isimo salamathambo sisimo selizwe lakwa-Israel. Isimo salamathambo sisimo selizwe lakwa-Israel because kwakukho esasiganeko sabo soba bathinjwe basiwe eBabylon, abashiyekileyo bashiyeka bengenelwa zezinye izizwe because bathathwa abanye abashiyekayo, ilizwe lamoshwa kakhulu kwabakubi kakhulu. Then uyezekile naye ke useBabylon uprofeti uyezekile wayeprofeta ekula situation ayiprofetayo, uprofeta inside that situation. Then by his gay prophets zithethe about future events zibe zona ezo prophets zingekho kanye zingazubakho kwezo zinto bazithethayo. Yena uyezekile uprofeta kwinto akuyo ngela xesha. Now ke unikiwe ke ubuziwe inkosi balamathambo esembonweni in the spirit, lamathambo anokuphila nawe utandazi inkosi kwazi wena. Xa umuntu ke sitsho njalo andazi kwazi wena suba ke lo muntu lo ebonisa ukuthi ngokwe-faculties ze-understanding yakhe ngokwesimo esiyasibonayo akaboni indlela yokuba isisimo singatshintsha. Then le nto makayibuyisele back kuwe wena muntu umbuzayo ngesi simo uba singatshintsha na. Otherwise yena ngokunokwakwenze even though he was in the spirit valley, into ayibonayo in the spirit there akazange akwazi ukuyibona ukuba ingatshintsha nangokohlobo umuzwa kuye kulo ukuba ingatshintsha ngalo lento akazange ayibone. Uyezekile akazange akwazi even though he was in the spirit, akazange akwazi ukuba ne-faith even there in the spirit. Wasuka wabonisa ukungazinto about the situation. So ubonisa kuba mna ngokukwami kwezami faculties andiboni ukuba le situation ingatshintsha nangeliphi ihlobo kwazi wena. Nkosi akho nto ndingayikhomenda ngale nto uba inotshintsho okanye ingatshintshi na. Meaning ke it was too serious that situation, and also maybe ke okokuqala edibana ne-situation enjalo uyezekile there in the mountain kulo mbono in that vision. Now inkosi iyamxelela uba hayi izawutshintsha isimo because esaa simo sisimo sabantu bakwa-Israel. And ke ngoku uyiboniswa le nto ngendaba yamathambo wasentilini omileyo athe disorganized kakhulu, ayethe disorganized olhlobo lokuba aba bantu babhubhele loo ndaba badliwa zizilwanyana because amathambo abo kuthiwa disorganized. Elinye ithambo likude kwelinye ithambo lomzimba walo malingamathambo nje. Yeah, because xa uzakwenza i-resurrection kuzafuneka uba ithambo lize kumathambo walo xa kuzakwenzeka i-resurrection. Because ke umuntu nomuntu une-code ngokwe-DNA. So sukwazi vele kwisithambo lidibane enye ithambo lapha kufutshane kuzafuneka liye kumathambo walo lokuhlangana namathambo walo, thambo nethambo lalo ngokwe-coding ye-DNA. So kuzafuneka ke
lo tool azayisebenzisa for ukuba akwazi ukuqokelela lamathambo ithambo linoba lingapha ngasetheni likwazi ukuya lezapho kuzafuneka lo tool azayisebenzisa ibe intelligent ukuba ikwazi ukuba ifunde i-DNA code yelo thambo yazi ukuthi elinye lalo liphaya so that lizokwazi baliyodibana nelinye so kuzafuneka lo tool isasetshenziswa ibe kanti tool intelligent for ukwenza le resurrection le miracle ibe intelligent ngolo hlobo. Now ngifuna ke sifunde nje verse ibe 1 qha yenza nje le background for basikwazi basingabe sifunda zonke izivesi sifunde only verse number 7. Ezekiyeli 37 verse 7. Ndaprofetha ngoko ngiliselwe umthetho ngako. Yeah. Kwabakho isandi ndakuprofetha. Yeah. Nako kurhashaza. Asondelelana amathambo. Ithambo lasondela kwithambo lalo. Okay, pause. Only that verse. So I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise. As I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones. And behold, a shaking, and the bones came together, bone to his bone. Remember, ithula zayisebenzisa ibe too intelligent. Be too intelligent as I was to pick up my tambo from another location to another location. By tambo lize with tambo lalo. So I prophesied as I was commanded. So he was commanded to prophesy, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking. And the bones came together, meaning bones walked. Bones came together. That's why there was a noise and a shaking, because bones were coming together, bone to his bone. Bone to his bone. Now, I prophesied as I was commanded. So, meaning immaterial, a tool, you cause this miracle. A tool, you cause this miracle. The prophecy, the method of prophesying, and then prophesying upper kule verse, I am prophesying of telling izinto ezingaziwayo. Prophesying upper kule verse is to say exactly as what God said. Prophesying is to say exactly what God said. Is to echo He was commanded. I prophesied as I was commanded. That prophet and I prophesied as I was commanded. Mamelande bazalwane. Apha kwi-gospel, kwi-salvation. Salvation is not about only saving our souls. It's not about only saving our souls. Salvation is a package. Salvation isincede ngalento yoba uThixo uthe as a redeemer from eternal death. Wabe at the same time sinikwa a chance yokuba nathi ngokwethu siredeem ubomi bethu from whatever cause nayiphi into that we don't want. uThixo ngegospel usinike a chance even for us to redeem our lives. Amen.
uThixo ngegospel akonelanga nje kuba yena afumane ichance ngegospel to save us, kodwa igospel isinike ichance kwathina to save our lives, to redeem our lives. Kwathina igospel idila ne spirit life in a way that izinto zonke ziqala in the spirit. Izinto zonke ziqala in the spirit, by the same life of the spirit and power of the spirit. I-gospel ibuya i-affecte i-physical life yethu, i-earthly life yethu, ubomi bethu basemhlabeni. It will be a biggest mistake to flow in the spirit, whereas if flow in the spirit asiniki i-chance yoba izi-interprete in the physical. That is a mistake, the error. Funeka, as I move in the spirit, I as well move in the physical. By the same order. By the same order. Nantoni endiyenzayo in the spirit ndiyiveza in the physical. Funeka ivele in the earthly. Ngoba nantsi le nto ibangela loo nto. Injongo asisindiselwanga ukuba sifuduswe kubomi bethu basemhlabeni. Sisindiselwe futhi ukuba sibudle ilifa ukumkani bukaThixo emhlabeni. Yilani ubona kukho items ezithi ngathi kwi-New Testament kwi-Gospel ezithi we are more than conquerors. Ungathiwa conquerors uthetha ukuthi there is a fight, there is an resistance. Kukho push and pull. That's why we are more than. Ngoba kuzawuthi kuzo zonke ezi zinto we are more than conquerors. Kukho izinto eziko-push and pull. Izinto ezitsalayo zitsale. Nale sithi kuzo zonke we are more than conquerors through him who loved us, through Christ. Meaning we are taking this very same gospel of Jesus Christ esindise ubomi bethu in a spiritual way. Sibuye si-interprete ubomi bethu daily by the same gospel. The same gospel, if we understand the way it is in the spirit, ufuneka ndiyivumele ba i-interprete ubomi bam balapha emhlabeni ba-physical. Ngayo ndi-impacte ubomi bam obu-physical, obu-earthly, because andiyindawo. Andisusindiswa apha ndibheke ezulwini, andiyindawo. Ndimiselwe ukuhlala apha. I-gospel has given us a chance yoba uThixo asisindise from eternal death. The same gospel has given us a chance ba sisindise thina kwingxaki zethu by the same gospel. Sine advantage thina abantu basindisweyo eyoba thina apha emhlabeni asizizo i-victims. Sinalo advantage. Thina asoyiswa according to uThixo ngokwe-gospel. Andithetha in the spirit kuphela, ndithetha also apha in the physical world. Kwizinto zenyama ezibonakalayo. Thina saziwa and then we are declared already according to the gospel. I-gospel isideclarile already ukuba thina soyisile. Even if asilwanga, even if simile, soyisile. No matter what, soyisile. I-gospel has given us that advantage.
Now ukwelikala ke ngoku ndilityhila moyezekile endifuna uba ndilibonise ukuze silijonge elikala sizokwazi ulisebenza elikala. Ngoba akhona abantu aba-advance kakhulu in the spirit, ba-advancile kakhulu. Even understanding yabo sele bezithetha izinto ze-gospel spiritually, uyabeva ukuthi ba-advance kakhulu in the spirit. Yeke ngoku kukhona ke ngoku isequence endiyibona emagqwirheni isenzeka nakubo, because I see that sequence eyenzeka kumagqwirha isenzeka nakwabanye abazalwane. Yephi lona the same pattern eyobana bathi nabanye abantu abangazinto ngezinto ezi-spiritual ubeve besithi ukuba igqwirha liyakwazi ungena apha erufini yomzi lifike lisiza lihamba ngomtshayelo, lihamba ngesonka, lihamba ngeplate nangecephe nangomcinga, lifike lingena apha, lifike lithatha abantu apha limke nabo lithini linephaba njani. Babuza uba kutheni lingangeni nje ebhankeni lothatha imali by the same power. Yile nam ndiyibuzayo ndisithi kutheni kwabanye abazalwane xa be-advance kangaka in the spirit, why bengeba nabo kutheni bangangeni ebhankeni nabo bathatha imali? Ndizibuza the same thing nakubazalwane, because itheni le power igqwirha lingakwazi nje ukuthatha the very same power likwazi livumele i-interprete i-impact ubomi bakhe ba-physically, because igqwirha lizawubuya kusasa lihlale phaa lixakwe nayiswekile yophunga, kodwa likwazile uthatha islice esonka labheka eChina laphinda labuya. Whereas uzawuhamba nge-aeroplane ukwela apha e-airport ubheke eChina uzawuhamba 13 hours. Yena uhamba nje 13 seconds. I-technology idethile, ubethe i-science wabetha the whole universe, i-speed salento ne-movement abayenzayo in the spirit. Whereas ke ngoku abakwazi at the same time ukuthatha that advancement bazoku-interpreta ngayo ubomi babo apha, so that batshintshe ii-conditions zabo. Into yobana kuku-advansa in the spirit, whereas in the physical istate sabo sibi kakhulu. Hallelujah. Andiyazi ka amagqwirha athenjiswe ntoni, but abazalwane abaninzi bona bathenjiswe ngabashumayeli babathembisa izulu kubhetere, because abazalwane bona bathenjiswe izulu ngabashumayeli abaninzi ukuthi no, une-mansion ezulwini, unezitrato zegold ezulwini and so on phezulwini. So at least ke bona ke bapostpone izinto because of ezulwini. And was amagqwirha postpone because of what? Because they don't have the same power. Imenza bami noba i-power board. Hallelujah. But they don't do that. In gospel, ayenelanga nje ba uThixo ngayo asisindise sihogweni, asisindise kufeni, asisindise kwinqumo yakhe kuphela. Kodwa i-gospel isinike i-chance, i-opportunity ukuthi noba omnye wethu uthe xa yiva i-gospel wabizwa eregreta esithi ubomi bami ndidlale ngamathuba, i-gospel is giving you a new chance in life. Totally new. Bakhona abanye abantu abadala abathi xa sebejonge ixesha abalihambileyo beregreta kakhulu into abazenzileyo, bathi I so wish ikhona imiracle yoba ndingaphinda ndizalwe ndifumane ichance bengumntana so that ndizokuthatha ezinye ii-decisions ngobomi bam. I-gospel is giving us that chance. It is the only thing in life emnikayo umuntu ukuba aphinde azalwe abuqala ubomi bakhe. I-gospel. I-gospel yodwa engayaziyo ukuthi ikhona lento okuthiwa i-regret, ikhona lento okuthiwa kukuwaste ubomi. Because when you meet the gospel of Jesus Christ, udibana nobomi kanye ke sebomini kanye ke ngoku. Noba kubo kubuphile njani in the past, but odibana ne-gospel uyaqala ukuba nobomi. And lobo bomi bu-eternal. Obu bomi akho bomi bubohlulayo. Now kufleyo kufumana indlela, i-method
yothatha the very same life in Jesus Christ uyivumele izo impacta uba kufuneka idestroy izo destroyer your very own life oyiregretayo uthatha ubomi bukaYesu ufike buchithe lento oyiregretayo uqale eqaleni. I-gospel is giving us that chance. Akekho umuntu othu young ukuba ngabe udesign ubomi bakhe ngegospel kaYesu kube into afuna babe yiyo. Awukho too young, awukho too early. Akekho futhi nomuntu othu old apho kuthiwa khona umdala kakhulu ixesha selushiyile. Wawudibana negospel kaYesu Kristu ayaziwa loo nto igospel ukuthi ikhona into ekuthiwa kuregret ubomi. Ayikho into enjalo. Because odibana negospel udibana nobomi obutsha tu obungasibubo i-human life. Udibana ne-spirit life, the life of Jesus Christ. I-life ye-possibilities zonke apho khona ingekhoyo into impossible for us. Zonke izinto zi-possible apha kuthi yile gospel. Ngoku uyezekile uyathathwa uboniswa in the spirit. Because the gospel iqala in the spirit futhi iphumela in the physical iphelela futhi in the spirit. Now uyezekile uyathathwa ubekwa entabeni in the spirit because uthi the spirit of the Lord was upon me. Yathathwa in the spirit nasiwa. When we saw in the spirit the condition, the physical condition yakwa-Israel uyiboniswa in the spirit. In the spirit i-condition yakwa-Israel yoba belamba ukizifo ukintoni. In the spirit uyibona intili egcwele amathambo amhlophe omileyo disorganized. Ekungekho possibility of resurrection. Uyibona in the spirit. And then also in the spirit uyijonga i-physical condition ka-Israel real akuyo naye uwezekile. Uthi xa ebuzwa ingatshintshana in the spirit ngokwemntu ayiboniswa in the spirit uthi yena ndazi Nkosi kwazi wena. Now ngoku wanikwa ke ngoku inkosi indlela yokwenza i-changes with impossible situations. Wanikwa i-strategy kwathiwa kuye speak what the Lord says. Yandifa basana nenda? Amen. Thetha lento inkosi ithethayo. Kwathiwa ithi kula mathambo itsho inkosi uYehova ukuthi mathambo ndini. Kwafuneka repeated the same thing. Athi mathambo ndini ithi inkosi uYehova. Hallelujah. Yes. Wanikwa amazwi okuthetha nala condition. Ngelixesha uyezekile ementabeni kwintili yamathambo embonweni in the spirit ethetha lamazwi enikwa i-strategy enikwa i-system of the spirit how to deal with the physical condition, how to change it. Ngela xesha uyezekile esenza la exercise in the spirit, even in the physical, the same exercise yenza i-impact in the physical. Jesus. Uba kukho movement in the spirit, there is a movement in the physical. Amen. But ke ngoku ngokwa-spirit ubona yena amathambo omileyo abantu abafileyo amhlophe kakhulu engekho themba. In the physical ngabantu baphilile abanathemba la future. So kufuneka yena ayijonge in the spirit. What is it in the spirit? Thile amathambo abantu abangangcwatywanga bathe sa mhlophe. Then in the physical ngabantu bakuthi balambile beyahlutheka abanye ngamakhoboka njalo njalo. Banye ba yonke into embima banezifo and so on njengoba kusenzeka udilike kwamadonga namangcwaba atyiwa zimpungutye kwa abantu abangcwatyweyo nabatyiwa zizilwanyana kuyinto embi gqithi. Akukho order i-disorganized ilizwe lakwa-Israyeli lichithiwe lisi-ruins li-rubble and then abantu abaphila pha babukela izilwanyana zigrumba amangcwaba zitya abantu. Nabo ngapha batyiwa sezinye izinto ezibatyayo nabo abahleliyo abanye base-exile eBabylon. Yilaa nto ayibona in the spirit yalamathambo
but ke ngoku uyanikwa strategy how to cause changes in the spirit to the physical. Prophesy. Speak in unison with God. Speak the same thing as God. Verbalize. Prophesy. Prophesy to the bones. When the Muslim appeal, what I asked, it was okay when I was when I asked. Was prophesy to the bones, meaning speak, verbalize, speak audibly, use your voice, use your mouth, speak loud to the bones. Speak exactly what I will say. Say it to the bones. Hallelujah. Ukhona umuntu oyi-1 tell nje umuntu oyi-1 athi isandla owake waprofetwa apha ngumpostile. Oprofesi ngeka fulfill. Abe one nje ethi isandla cha. Umuntu oyi-1. Sesithuthi asikhwela okanye phambi sandla. All right. Ake umuntu oseprofeti apha ngumpostile. Oh. Lendo prophet we kazaniseki. Kondele madudu ba ikhona lento ufuna uyenza. Kasimike kwabuye. Ngifuna uyiva la nto. Ngizobonisa yini. Prophet wetata. Wa prophet abofu udedeke ngebusiness yami. Oh yeah. Uba ndibona ubuso bam bukwibhela. Okay. So ndamcacisela kuba zezinye ze-levels zakwayinuka. Okay. So according to ixesha lo suppose bangasendifikile. Oh okay. Kumele ba ukwenza bhena. So ukafike kula level. Wasikakhulu sesituthu. That's what exactly I wanted. Sakuyeka kansukubuza ndikuxine otherwise ndinemibuzo emele bandibuze ngoba unento ethethileyo wathi ngoku ayikenzeki lonto bekusuppose yenzekile ngoku ayikenzeki. And ke ngoku ifault ikuwe. Ifault is not in God. Ifault is not kuSathana. Fault is not even in time. Fault ikuwe entirely. The word was released, but fault ikuwe. Ngoba into yenzekileyo uthe wena xa ilizwi li-releaswa to you, wathi wena xa uli-receiver akwenza nto ngalo. Masifunde incwadi kaTimothy wokuqala chapter 1 verse number 17. Especially Good News Bible. Good News Bible. Good News Bible. Verse 17. 1:7. Chapter 1. First Timothy. Make sifunde ngeSixhosa. Onayo ngeSixhosa ngoku makabe sifundele. Okay. Masifunde no verse 18. Masifunde verse 18 ngeSixhosa ufumene nje ngeSixhosa msinyana. Timothy bokuqala. Verse 18 funda nje ke. Timothy bokuqala verse 18. Oluyalo ndilubeka phambi kwakho. Yeah. Mntwana wam Timothy. Utholuyalo ndilibeka phambi kwakho ngesingesi uzawuthi this command. Uyezekile na entabeni uthi I prophesied as I was commanded. Oluyalo ndilibeka le command, le instruction ndibeka phambi kwakho mntana Timothy. Yeah. Kwezi profeto
ezandulelayo uthi ngakwantoni ngokweziprofeto ezandulelayo ngawe. Ngokwesiprofeto. Tanam Timothy, ndithetha nawe ndikunika icommand ebhekise kwisiprofeto ezandulelayo ngawe, meaning kwisiprofeto ezithethiweyo before ngawe. Kukho isiprofeto ii-prophecies ezithethiweyo phezu kwakho Timothy mntwana wam, esezithethiwe. Kukho ii-prophecies esezithethiwe ngawe. Now ndikunika icommand, funda Ukuze ulwe ngazo. ukuze ulwe ngazo. Ukuze ulwe ngazo. Ukulwa okuhle. Tanam Timothy uthi, I give you this command, this instruction about the prophecies that were spoken about you. Ukubathatha those prophecies ulwe ngazo. Ukulwa okuhle. Into lengokuyena ke usisidudu angayenzanga kakayithathe la prophecy alwe ngayo. Because ngoku level elandelayo izawudependa kwi-fight yakhe. And the fight yakhe ine-weapons azinikiweyo. Ii-weapons azinikiweyo kuthiwe ndikubona kwibhena. Yena yazi ke ngoku as long as ubuso bam ngekho kwibhena, it means there is something resisting me, something pushing and pulling me away from kwibhena. Then I have to be kwibhena ngoba kuthiwe ndikwibhena. Imele ke ngoku athathe the same prophecy ekuthiwe kwibhena ayisebenzise to fight the good fight until abe kulaa bhena. Akazuyeka iwarfare yakhe until kulaa bhena. Uthi ngesiprofeto esithethiweyo ngawe ukuze ulwe ngazo. Ukulwa okuhle. Le fight ibizwa i-fight enhle. Xa ibizwa xa i-fight enhle, i-good fight. Funda ke u-good news. 1 Timothy chapter 1 verse 18. Timothy, my child. Timothy, my child. Utsho ngokumpostile, Dudu, my child. Ubiza nomnye Lopha, my child. Wonke umuntu uthe utata ukuthi baninzi. Yayazi nami baninzi. Bendikhona. Okay. Okay, nayo ne-prophecy yoba uzawuprofesaya naye, uzawuprofeta. Ngosho umposi the prophet ayibona abantu uzawukwenza laa nto, okay, uzawuprofeta naye. Akakaprofeti. Ndingathi ngoku okay makaprofete ngoku bani igama lam akazulazi. Bani ifani yam. Prophet. Akakaprofeti. Ndandikani umve mposi le-prophet apha endlini ngoba ndilindele prophet. Sometimes mina ndimxelela ngoku ndithi okay, kuthiwa le weather izawubambi kule weekend le. Inomoya kukho i-warning ekhutshwe kwi-City of Cape Town endiyifumeleyo nami efowunini. Weather embi kakhulu yale weekend eqalayo ngomso. Nengqele eqalayo ebusuku nje. Ngondithi hey okwenyama. Nanyama yenkomo yakwaGoli. Inuka kamandi le weekend yonke ke. Okay akaprofeti. Lendlinde la prophet enathi ndibona ubani. Ezayenza lo nyama ekhona. Akababoni. Ngoke umuntu yenza lona engazazi noma wenza baba umhluzi le. Okay akaboni. Okay bekuthiwe uzoprofeta kwethi. Profeta. Now funda ke siqhubeke ke Timothy, my child. Timothy, my child. Yeah. I entrust to you this command. I entrust to you this command. Which is in accordance with the words of prophecy spoken in the past about you. The command is in accordance with the words of prophecy which were spoken unto you in the past. Use those words. Use those words. Use those words. As what? As weapons. As weapons. In order to fight well. In order to fight well. Yes.
Hallelujah. Jesus. Yabona ucala ngoba phambili kumele xa sithi umpostile. Xa sithi umpostile ndingake ndiprofete emele uba uvele uamen atsibe roof. Amen. Nabantu baqonda uba hey okoko bengathi uyozela ngokoko biqala inkonzo ngokuthi abathi masiprofete wavuka. Because unento yaziyo ba uthi Timothy my child funda ke. Timothy, my child, Timothy my child. I entrust to you this command, This command. which is in accordance with the words of prophecy. Because there are words that were spoken about you. Words. There are words that were spoken about you. The prophetic service. Use those words. Use those words. Use those words. Use those words. Yes, amen. Use those words. Amen. Says to use those words. Yes, amen. So uhlala uthi umpostile unprofetile and then ke ulindele lo minute ifike. Use those words. Because the day he released that word concerning you ngebanner, it is the day as well kwaphuma a new demon to resist you ukuba ungaliboni lo lizwe iphumelela and to cause a delay. Use those words. Use those words. Use those words as weapons. Use those in order words to fight well. in order to fight well. Ifake ke ngoku ezekile uthini sizovala sizoyivala le session asinokubabande kakhulu because of kusebusuku. Mveke ngokuthini pha ku verse 7 pha kwezekile 37 ku verse 7. Uthi so I prophesied as I was commanded. Ongathi nguTimothy. Xa sithi uPaul kuTimothy, Timothy my child, I entrust you these words, this command. But use those words as prophetiwe ngawe as your weapons in order to fight well. Okanye ufight a good fight. Uthi ke ngokwezekile, I prophesied as I was commanded. Eva. And as I prophesied, there was a noise. Oh, hallelujah. Jesus. Amen. Uti, as I prophesied, there was a noise. The moment you take these words and you use them as your prophecy, as your prophetic utterances, as you start to talk, as you start to declare, as I started to do it and there was a noise. Into yokuqala ivileyo noise. Akavelanga wabona sekuvukiwe. Waqala weva noise because there must be a noise ngoba ukhona lento okuthiwa i-dislocation. Ngoba intenzekayo bazalwane, intenzekayo bakhona ihlaleni bazalwane kake niphulaphule manje. Intenzekayo bazalwane kukhona into yenzekileyo ebomini bethu eyoba imali yami ndithi lapha eCape Town ufumanise bani lapha eCape Town kumele imali yeza but imali isalibele kudwala isaqabele eMastelenbosch naphiphi imali namzi icareer yakho nawe ioffice emele uphangela kuyo zonke zazinto umtshato wakho and so on. Kukhona okwaku misplacewa kwezinto noma kudislocate because bekukhona izilwanyana ezihuqa amathambo zamasana yokhubuzela le ngapha ngase Table Mountain enye ithambo likhubuzela le ngase Khayelitsha elinye le ngase Toneleni elinye le Phiphithi ngase Seapoint. Now ngoku athe sala amathambo ngoku xa ke ngokwena uqalisa uthatha these words and you use these words as your weapons to fight well. The moment you start to prophesy, the moment you start to use those words, kanene uthatha befundisa ngento ethile kule weekend, kule hour, kule service njalo sidlula kuyo befundiswe kwathi and then you take those words, you use those words, you speak those words
You declare those words. You are declare lamas. You speak them again and again. We are declare lamas. The prophet is telling how we has declared his prophet. We has declared every day, every time we have a chance. There is a noise that is taking place. Even if that noise you don't hear it physically. Because abantu bona bakwa Israel physically abeva noise. Umntu noise nguluze emtilini kwi realm of the spirit nalamatha. Uva la noise yalamatha. Kubantu abahleli pha bona in the physical akho nix abayivayo. Kukho umuntu omiye entabeni in the spirit otshintsha icondition yabantu abahleli ezindlini in the physical. Jama isifa la noise in the spirit, noise eyenzekayo leya, but ayibonwa ayivakali in the physical. Ivakala only in the spirit. That's why you say if a man of God is sitting in the spirit, I see this and this and this. I and the ass right to my ass because you don't see it in the physical but I can see there's a man of God in the spirit. I can read movements in the spirit. I can hear sounds in the spirit. I can see things in the spirit. I can see if in the future and I can see if in the past, if in that you don't know in the spirit. Yes. So a man of God it when and atundu haya ndiyazi na Lord. Kutabuya ophumye na kwathi na zange ndibe namyeni. Ithi man of God man ukena ndibona I problem esona songo myena kuphumye na kwathi uzange ndaba naye abanye abantu baqalisa uyiphosile umpostile akaphosanga Posa. nix. He is seeing something in the spirit. Yes. Amen. Because abanye abantu in the spirit bachati. Yes. Amen. In the physical abana madoda. But in the spirit bachati. Yena asithi uphumyela kuyena ujonge uyena physical ujonge ujwaha. Olabole impela bayindoda entshebe lapha etsangwa. Kanti kubonwa enye indoda in the spirit. And kubona abantu abakwi relationship in the spirit. Uthi as I prophesied there was a noise. Yes. Ingaba abantu baka Israel ayifa le noise asiyiva ivuka ngoluphezu kwendaba in the spirit. That is not a problem if you don't see it in the physical. We can see it in the spirit. Because life starts in the spirit. And he says so interpret in the physical the same movement enzeka in the spirit iyenzeka in the physical no matter it is silent. And then uthi okwesibini kaSofala uthi and behold uthi there was a noise uthi and behold a shaking. A shaking, hallelujah. Because some other things needs to be shaken. And then when tata those words and shake things that needs to be shaken. Use those words. Shake the foundations. Shake the structures. Shake the disorder. Shake it by speaking those words. What boldly. What declare boldly. What declare by faith. Believing fully in your heart. Ukuyazi nozithethweyo zinjalo noma ngabani isimo sithetha njani. Sona isimo bangabana kunokwazi ukunika indlebe yosiva uzawuva but the moment you prophesy there is a noise. There is a noise. Kanti nomuntu obanjwe ligqwirha the moment you use those words elagqwirha lona live into ongayiviyo kwa wena mntu uthethayo. Because when uzakuthetha ungoba uthetha uthandaza udeclare uthetha namazwi bethethwa nesizinto uzifundiswayo basikholelwe uthetha nezinto ezideep zomoya osikholelwayo idoctrine deep oyikholelwayo uyiverbalize uyithetha. There is a noise. Strongholds zakokwenu ziva noise. I-altars zakokwenu ziyayiva la noise. I-spirits ze-generations ziyayiva la noise. Nabathakathi begazi ozalwa nabo bayayiva la noise. Nabathakathi benginqi bayayiva la noise. Nabantu abasi-enemies zakho kwi-progress yakho even in the physical world noba bathakathi banomona nje wenhliziyo bayayiva la noise. Even if you don't feel anything. And then there was a shaking. When there was a shaking, then bone located its own bone. Hallelujah. Kulapho khona ke ngoku iqalise nalamoto ilocate
phakathi lapho khona ngeso certificate silocate umsebenzi lapho khona nala talent ilocate abantu abayidingayo lapho khona la mali mazi ucapital lapho khona la business ibiza customers zayo i-products sitsala abantu bazo bezihambela wena ubeke standing abantu bayadlulela i-products because apha izinto zicodiwe sine DNA flag into ibheke kwinto yayo bone to its bone ithi bone to its bone la product yakho manubuya nayo ingathengwanga inaye umuntu ekhodelwe yena professor hallelujah ithi wena usi spirit uphuma from everlasting usiya to everlasting wena ungunyana kaThixo akho condemnation you will never go to hell you will never be punished God will never curse you. It is impossible. You are in Christ. You are redeemed. You are saved. You are redeemed from the curse of the law. Under the curse of the law. It is under the curse of the law. When you are redeemed from the curse of the law unto the blessings of Christ. Therefore, zonke izinto must work together for your good. Zonke izinto must work together for your good. Zithethe zazinto wena yazi xa unapha uvasa une chance enjani yothetha uthethe in tongues ekuthetha in tongues uqhuba i-tongues zakho nalamazwi uyithethe i-future ufuna ukuyibona uyithethe again and again and again and again usenza njalo ithambo liyaliva ithambo lakho kuzabakho a noise and a shaking a bone will go to its bone into shola ngayo nje lonto qha malibonge igama lika Yesu Inkosi yesisikele